Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 5 tarík Julai 2017, budbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Ekkafot adumabazi goróiya ókkolor gundagiri. Ruáingar uore zulum goijjé dé iín adaloti karwai goríbolla Malaysiat intizam. Ruáingar mamela hál goríbolla dunú torof mocora gorí za foribóu hoiyé Bormare Bangladec wozire. Insaniyotor kilaf jurum goijjé dé ítara kotái gúlto nodibóu tehkik komisonore. Hóboror tofsil. Ekkafot Dhebaim Begor kemor manúic hodún fulicor fúañtiye aksoriyot Mok asé dé Ruagrimrok farat furan motobu saito giyé dé ere Mok ókkole adumabazi gorí U Mong Nu hóde Monure hotat mari félaiyé. Baki gáil óiye dé ítarare adikari ókkole daktorhánat borti goijjé dé wakiya ekkán óiye. Zohóm óiye dé ítara óiye dé wozifa faiya fulic U Laimi edde íbar fua ekzon, janab Abu Alam Abul Husein, janab Abdul Malek Soiyed Husein, janab Futiya Kalamiya, janab Abdul Hamid Abdul Mabud, janab Muhammod Husein edde janab Aktor Husein Shakerullah. Ítarare barái diyé dé garir draibar edde fulicor fúañti accíl. Asolot Yongni U jañs gañrat Ruagrimrok farar ukil ekzonor but kinto giyé dé ere adumabazir cikar óiye dé. Motobut yíanor adaloti mamela asé, ziyán hókumotor torfottí besi félat dé yían saito giyé dé ere mamela yían óiye dé. Fulice beci mana gorí baade yó manare nomaniyene hamla goijjé dé. Yar baade aró adikari ókkol mamela óiye dé ere foóñicce, zette mamela tamam ói giyé goi. Bormar Ruáingga edde Kachin ar oinno nosoli koum ókkolor uore goijjé dé zulum sitom samaji horkot goróiya Doktor Chandar Muzaffore rehbar gorí adaloti karwai uggwá Malaysiat asé dé Malaya Universityt goríbolla toiyari gorér. Yar age Maricor 6 tarík edde 7 taríkot Londonot adaloti karwai goijjé dé íbare age boçái aiyér dé September macor 18 taríkottí 22 tarík fán karwai goríbar intizam goijjé. Zere Ruáingga edde Kachin ar oinno koum 300 zonor uore gobá dibolla toiyar óiye. Inti ziín sabut gobá hásil goríbou, iín UN Fact Finding Missionore gosái di zimma diya giyé dé adikari duara Bormat defaraibar irada goijjé buli terotaza ijlas goijjé dé íbar mazé zahér goijjé. Ar Bormat de ASEAN hókumot ókkolore jenosaid karwai bon goríbolla adaloti karwaire awame zane fán pec gorí sif di zaibou dé yíano hoiyé. Adaloti karwaittí hásil goríbou dé iín loi International Criminal Courtore telibar kucíc bicí muckil óibar asé yíanor wajá óiye dé Malaysia edde Bormaye Rome Statute razi rabbot namat dostokot no goré dé yíanolla. ASEAN dec ókkolottí muthe Philippine edde Cambodiaye dostokot goijjé dé yíanolla uzu uzu International Criminal Courtot insaf dibat muckil ókkol foida óiye. Bangladecot asé dé Ruáingga ókkolore matai loibolla sáni hoi baade mamela yían dunó torfo solla mocora gorí muzakarat loi hál gorí faribóu buli Bangladec raijjo wozir Cek Hasinaye gailla hailla hoiyé. Cañriyar murar elakar mazé yó mamela hodún ói accíl ziín muzakarat gorí hál gorí félaiyé buli yó hoiyé. Bormar torfottí yó solla mocora gorí hál gorí zaibou buli hoi hefazoti mocora doiya U Tong Thunye zuban diyé. Ehónor halotot nam diya asé dé Ruáingga 30,000 tákile yó asolot 4 lakor uore asé, ziín monsun zoror woktot bicí perecani edde muckil ókkolor samna gorí bura hál óiye buli raijjo wozire buzaiyé. Mamela hál goríbolla Bangladece sát di zaibar toiyar asé buli yó hoiyé. Ar címar mamela edde nicéd dabai Bangladecot tijarot gorá zadde iínor babote yó hotá soillé. Asolot dunó decor mazé taallukat behétor banai tisra dec ókkole goli faida tuli nofaré fán rasta bon goríbar kucíc gorá zadde yían nozor rakóiya ókkole andaz lagaiyé. Arkanor militari edde hefazoti lockor ókkole insaniyotor kilaf jurum goijjé dé iín tehkik goríbolla UNor faisalar uore doro gorí oñsi rakíbolla wozifa faiya Jeneral Lathi Winye hókumotottí sual goijjé dé asé. Yíanor juwabot UN sabut tuwaiyar dái Bormat golibou dé yíanot hókumot razi nái dé endilla Bormat golto nodibálla embasi ókkolot zoruroti hókum ókkol di oñsi rakíbou buli bidec wozaratir naib wozir U Kyaw Htinye juwab diyé. Lekin sabut tuwaiyar micon Bormat goli nofaillé yó dákor decót zai takid gorí sabut hásil gorí UN insani hókor kaunsilot tuli dibo de yíano hoiyé. Ar zodi Bormar nai president U Myint Swe ye rehebari goredde tehkik komiconor torfottí dec bidece biccác zai kobul gorí fare de boiyannama niyalai di faillé dec bidecor sif ókkolore dóro gorí juab di faribó buliyó U Kyaw Htwin ye hoiyé. Ziín nai president U Myint Swe ttí gorá foribó de no, taaluk raké de wozara bekkúnottí mili gorá foribó de hoi furan General La Htwe Win ye nafosón andasot juab diyé. Military ye gorí hókumotor ata juab diya bade yíanot siyasi moksod asé de yían baci uiththé. ANA r hóbororé towajjo di diyan diyó de yíanolla cúkuriya.